ガジル。The worst thing is like they only go up if they're in the party together. Yeah. Precisely. そうだな。Which I get it, but it's like, man, did it really have to go that way? One, I think, but it's still. Oh, it's
to, yay! Moving on. That's it. That is everybody. Alright. 帰ってきたか。What am I supposed to do now?パートはギルド同盟戦？他のギルドとペアを組んで戦うみたい。私たちはラミアスケールと組んでブルーペガサスとマーメイドヒールと対戦することになります。ラミアスケールと？嫌な予感しかしねえ。ラミアスケールからは俺が出る。フェアリーテールは誰が出るんだ？来やがったか、グレイ。足を引っ張るなよ。この同盟戦とてジュビアの所属をめぐる戦いには変わりないのだからね。ジュビアは関係ねえだろうが。ああ、ジュビアのために争わないでください。ならば勝利に貢献した方がジュビアをもらうというのはどうだろう。エルザ、何を言って。面白い、その話乗ったぞ。エルザ、負けたらどうするのよ。グレイは強い。それにジュビアの気持ちを考えるいい機会でもあるだろう。え？Wait. ジュビア。なんでお前と組まなきゃなんねんだ。それはこっちのセリフだ。チッ、偉そうにしやがって。初めてお目にかかります、カグラさん。こちらこそ。私に届くか。You want? Oh, you must have been doing something else earlier. Kagura-san. I mean, like he's another team, but yeah. Nani? 遠慮などいらないさ。They're on the mismatching team versus another team. Two different teams. 対戦メイク。カウパード。すまん。アイスメイク、イエグ、リオ。何？ねえ。ザンの方。あ。Oh, me. You got the guy right there.アイスメイク、コーンドエクスカイバー。アイスメイク、イエグ。ああ、俊足のパルファム。抜かぬ太刀の方の上。くそ、奇遇だな。俺もそう。メイク、フロア。あ、頑張って。グレイ様。何？アイスメイク、イエグ。俊足のパルファン。What is he doing? Like that's all he's been doing.Something like Ice Maker.
くコールドエクスカリバー。アイスメイク。これはあとで食べるんだ。俺に任せろ。なんだと。メン、一夜殿、すまない。行くぞ。アイスメイク、ここまでだ。Nothing. アイスメイク、I did that. イエグ。よし。アイスメイク、イエグ。You like I do not care about that. 頼んだよ。よし。残の方。今は耐えるんだ。Definitely about to. Ice Make, Ice Bringer, Ice Make, Ice, Ice Make, Cold Ice Fiber. Sir, 俺。ああ、グレイ、腕を上げたな。どうしたよ、こんなもんか。The whole time, searching, like, why is he doing that? この私は負けるなと。君が悔やむ必要はない。すべての責任はこの私にある。かわいそうだけど、あれはさすがに相性悪かったかも。でも、こっちはこっちで。俺の勝ちのようだな、グレイ。はあ？どう考えても俺のが上だったろ。何？お前の方がジュビアにふさわしいというのか。そうは言ってねえっつうの。それでどちらが勝ちなのでしょうか。どちらも勝利のために死力を尽くし功をつつけがたい。ここは引き分けということでどうだろうか。なんだそりゃ。まあいいだろう。優勝した方がジュビアをいただく。その約束にか。知らねえよ、んな約束。結局こうなるのね。それでもグレイ様がジュビアのために戦ってくれただけで。フェリーテイルはランク4now。やるな。グレイ様。対戦相手がレイヴンテール。毎回邪魔してくる奴らか。そいつは都合がいい。 Did you order your food? ロクサス、気をつけて。絶対何かしてくるはずだから。ロクサス、頼むぞ。おお、it'd be interesting.
こいつは何の真似だ。一対一の試合じゃなかった。The master's a son of the fairy tale will be their son. And his like, father is like, in the upper the dark side. I don't know. I don't know why I think this is coming. Hanashi ni naranai na. Sore wa muri. Oh, alright. Sonna koto daro to omotta ze. Kuso.知らねえんだけどな。ま、なんでもいい。まとめてかかってこい。That and my friends can heal me or whatever.
I want to play as a mirror, whatever her name is. I want to play as her. Kind of long hair. She's like, in the front part of her head, like a little. She's sticking up. It's in a ponytail or a dub. I don't know. I'm curious. これは一体、見ていたものは幻だ。あれはイワン、アレクセイとして試合に出ておったのか。フェアリーテイルが勝ったの。レイブンテイルが幻影魔法を使ってたみたい。だがラクサスは一人でそれを全部倒しちまった。そっか。ともあれラクサスがユエンディとルーシーの敵を。お知らせします。興味の結果、レイブンテイルの大会出場権を3年間剥奪します。これで奴らからの嫌がらせも終わるといいんだが。エルザも気づいたか。この回私も行こう。相手がゼルフ絡みなら。ありがとう、エルザが来てくれて嬉しいよ。これは仲間として心配という意味であってな。私を仲間と言ってくれるのか。仲間だ今はな。お前はそうだ。I thought he hit me at first. I'm like, yo, I'm on the same team. Yes, sin. Time on it. For real. よっと。
です。向こうだ。向こうから魔力を感じる。急ごう。正体を確かめるぞ。すまない、急いでいたんだ。こいつじゃない、もっと先だ。ミストが、マスクが。ジェラール。違うんだ、こいつはミストガンで。大丈夫か？救護班を呼ぼう。触るな。ジェラールは仇。殺す、殺す。ジェラール、待て。カグラ、黙れ。キル王の方。フォトンスライド。エルザ・スカーレット。ジェラール、やはり貴様もジェラールの中。邪魔をするな。エルザ・スカーレット。そんな、これを使う。覚悟せよ。王の方。まだだ。襲来神。カット。天輪の鎧。アンブレスオード。Right. 邪魔をするな。Thank you, like, that's a lot of countering. 守る。Oh wow. And what?And his ass has been doing the same move over and over again when he clear it up. Fuck. Abyss Break. I thought about it. Nato, where is it? こっちだ、こっち。早く止めてくれ。このままではまずい。今は逃げるぞ。ジェラールが。もうよい。落ち着いた。分かっている。もう大丈夫だ。すまない。奴らがかくまっていたのか。
危なかったな。あれはマーメイドヒールのカグラミカズチ。There's like a parallel universe or a couple here. それにあの目。And Joel, this Joel was cool and Mysterio. Joel and Mysterio are pretty much like the same person, just alternate realities. But Joel, he captured like, he was pretty much like abusive when they were young, and they went like all of them with her, or Erzur, Joel, the other girl, and the cat girl. They all went through like some tough times when they were little.But Mysterio sacrificed himself for I forgot what the fuck for. So Jalal was taking over Mysterio's place in their world because Mysterio sacrificed himself for his own self for him, for Jalal. So. テイルは失格。これでライバルは私たちは今日勝利してポイント獲得。ようやく上が見えた。問題はセーバートゥースですね。うん、奴らを倒さないと優勝はない。逆に言えば奴らを倒せば優勝だろ。燃えてきた。そう単純でもないけどね。あれ、エルザどうしたの？いや、なんでもない。ジジイ、ルーメンイストワールってなんだ？イワンから聞いたのか？欲しがってるようだったな。まったくあのガキは。フェアリーテイルの闇とか言ってやがったぞ。闇ではありません。初代。ルーメンイストワール。これは我がギルドの光なのです。初代、いけませんぞ。わかっています。これはギルドのマスターとなった者しか知る権限がないもの。ラクサス、分かっていただけますか？変なもんじゃねえなら別に詮索しねえよ。ありがとうございます。しかしイワンのやつはどこでその情報を掴んだのか。プレヒトでしょうね。まさかプレヒトが闇に落ちるとは。通常の競技は今日までね。明日の休みを挟んでの最終戦は。最終戦か。演目上は最後といや、全員参加のバトル。ルールなんて関係ねえ。It's not worth it. Probably. Can I fight you? No, I'll just talk to you. Oh yeah, it's fine. I'll show you. Sure, yeah. Huh? Merging. Yeah.
だな。燃えてきた。やるな。いいのよ。Oh no, I definitely can't do this with her. Take over! I can't. I told you she's like... beat my ass and was like, alright, bye! Like, ooh. Put him on the floor. Yes, sir. It's a ha. Maybe I should pick someone else for him. Uren Kariuten. Hetsuyohan. Kari no Zekai. Kari no Go. Oh no, I didn't. No. Which one? No. Him? Yeah, no. I tried to get this off. Oh yeah. Oh yeah. I had another good upbeat man. No, I'm getting no tired. ファイル。仲間を捨てるギルドなんて許せない。そういうことだ。それじゃあ私たちは行くね。君は優秀な精霊魔導士なのだな。いえ、そんな私は。失礼ですが、どなたでしょうか。君の力を必要としているものだ。単純に力比べだろうな。どのギルドが一番強力な攻撃を出せるか。それなら夏に任せた方がいいのかな。そうとも言えないようだぞ。仲間と連携することで高得点が得られる仕組みらしい。ふん、誰が出るか慎重に決めた方が良さそうね。本日は簡単な魔力測定器 MPF。
一定時間内に与えられた魔力の合計でフェアリテールの皆さん頑張って。あんまそうです。はい、あのカリューのゴーライ。アイスメイク、アイスブリンガー。 But the thing going down the ramp or... フォトンスライド。おっと、フェアリテイル、残念な、やはり今年もくっそー。Oh, okay, so... Oh, no, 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 no. 本日は魔力いってフェアリテイルの皆さん。What the hell? I don't know. Cha! 全力を叩き。じいちゃん、どこれが騎士と出るか京都出るか、たった今 AB レイブンテールの失格により参加ちなので、両チームを一つにして点数はどうなるの。低い方に順ずるらしい。ひどいねそれ。しかし運営側の判断なら仕方ないか。でも考え方によっては関係ねえ、全部倒す。ちょっと、バトルパートは
タッグバトルみたいね。フェアリーテールはナツとガジル、セイバートゥースはスティングとローグ、どっちもドラゴンスレイヤー。ギヒ、上も分かった。なら俺が白いのだな。これまでの借りは全部打倒セイバートゥース。I don't know why they film this, but I can't change anything. Like, they're sending me in here. I get it. Dream of Dragon Slayer battle is finally over. Natsu, Gajiru, Gatsun, come on, come on.ナツたちならきっと勝て、思いっきりやるがよい。この時をずっと待ってたんだよ。試合行くぜ。の鉄拳エイカバラエリューの斬撃キック、やばいよ一気に。Oh, yeah. やっぱ強えな、こうじゃなきゃ。ガシお前らその程度の倒したんじゃない、殺したのさ。この手で自分の親じゃなかったのか。あんたには関係ねえことだ。今からその竜殺しの力を見せてやるよ。ホワイトドライブ、シャドウドライブ。 Oh, we're about to start powering up. I mean, we can do that too. 行くぜ。 Am I about to awaken? Let's get it. ホワイトドライブ。 シャドウドライブ。 聖なる白き裁きを。やばいよ一気に。調子に乗んなよ。交流拳、白龍の鉄拳、
白龍の矛。ガリュウゴに超えれる壁じゃねえこと。スティング君、分かってるよレクター、約束だもんな。この感じ、まだまだ時代は移りゆく。片付けてやる。終わりにする。Strong ass move, but they're about to die though. Tetsuruso! Kissing! Healing that soul. Oh, no, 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 no. Mada, mada. Kaya.
た戦おうな。強すぎるよ、夏さん。乾杯だ。俺はどれだけ思い上がっていたんだろう。勝者、フェアリーテイル。ソウリュー、破れたり。俺まで吹っ飛ばしやがってサラマンダ、絶対ぶっ殺す。つうかここどこなんだ。ドラゴンの墓場？さて次は。その調子です。So he's away right now. Is he away? Yep. お前も正体を明かせ。そんな、その話本当なの？そんなこと。俺たちは大きな勘違いをしていたのと同時、世界を変える扉エクレ。Still away out of the railroad block. Hi. Oh. Yes. Like to the T. Granted, they like they the fighting stuff that like pretty much I guess whatever they added that in dialogue.Like, oh, this happened, da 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 da. But pretty much, yeah. Salamander. Oh, my. Doko, you did that. She, I go, you need not to saw. So, I want my egg. So, I eat. Korea Dragon no hone. Dragon no hakaba.どうなってんだこりゃ。こんなに大勢のドラゴンが。ここで何かあったのかしら。ミルキーウェイ、魂となったドラゴンの声を聞く魔法。ここに眠るドラゴンの声が聞こえれば、ここで何があったかわかるかもしれません。そしていなくなった私たちのドラゴンのことも。そんな魔法が、すげえぞウェンディ。さまよえるドラゴンの魂よ、そなたの声を私が受け止めよう。ミルキーウェイ。我が名はジルコニス、翡翠の竜とも呼ばれていた。Everyone's getting engaged right now. So nice. グランディーネの術じゃ。Everyone's getting engaged right now. My that's so nice. あったの？こんなにもたくさんドラゴンの亡骸があって。あれは400年以上昔。Two people that I know got engaged. Wow. かつて竜族はこの世界の王で。空を舞い、大地を駆け、海を渡り、繁栄していった。この世のものすべては竜族のものであった。人間などは我々の食物に過ぎなかったのだよ。
だがその竜族の支配に異論を唱える愚かなドラゴン。One yes, the other no. 人間と共存できる世界を作りたいと抜かしおったのじゃ。それに賛同するドラゴンと反対するドラゴンとの間で戦争が始まった。わしは反対派として戦った。反対派ってことは、わしは人間は好きではない。食物としてなら好物であるがな。食い物と会話してんのかおめえ。ほら、そういうのムカつくな。Oh, now you hit me up on the fake glass buff sometimes. 戦況は拮抗しておった。ドラゴンとドラゴンの戦いはいくつもの大地を裂くものだった。やがて共存派のドラゴンどもは愚かな戦略を打ち立てた。人間にドラゴンを滅する魔法を戦争に参加させたのだ。I'm happy with the wife.I wonder what happened if we stay together. ドラゴンスレイヤーたちの力は絶大であった。人間との共存を選んだドラゴンたちの勝利は目前と迫っていた。しかし、ここで一つの誤算が生じる。力をつけすぎたドラゴンスレイヤーたちは、人間との共存を望むドラゴンたちさえも殺していった。そしてその人間の中の一人にドラゴンの血を浴びすぎた男がおった。その名を口にするのも恐ろしい。男は数多のドラゴンを滅ぼし、その血を浴び続けた。やがて男の皮膚は鱗に変わり、歯は牙に変わり、その姿ドラゴンそのものへと変化していった。人間がドラゴンになったの？それが滅竜魔法の先にあるものだ。ここに眠るドラゴンたちはその男により滅ぼされた。男は人間でありながら竜の王となった。竜の王が誕生した戦争、それが竜王祭。王の名はアクノロギア。ドラゴンでありドラゴンならざる暗黒の翼。あれが、もともとは人間だった。バカな、奴によりほとんどのドラゴンは滅んでいった。それが今から400年前の話だ。わしは貴様らに。おい、まだ聞いてねえことあんだろ。ダメです、この場から思念が完全に消えました。東洋の言葉で言う成仏というものでしょうか。なんだか偉い話になってきたな。Yes and no。 滅竜魔法使いすぎると本物のドラゴンになっちまうのか。それは困る。どうしよう。それはありえんよ。誰？話は聞かせてもらった。やはり我々の研究と史実は一致していた。君たちはゼレフ署の悪魔を知っているかね。アクノロギアはそれに近い。一人のドラゴンスレイヤーをゼレフがアクノロギアにしたと推測される。ゼレフが？つまり全ての元凶であるゼレフを撃つことがアクノロギア攻略の第一歩となる。ゼレフを倒す。私はフィオーレ王国軍クロッカス駐屯部隊王家聖騎士団団長アルカディオス。極秘に進めていたある作戦に精霊魔導士の力が必要だった。精霊魔導士？
ちょっと待て、何の話かわからねえ。ややこしい話はパスだ、要件を言え。夏ドラグニル君だね。先ほどの戦い、素晴らしい魔刀であった。んなことはどうでもいいんだよ。こっちは精霊魔導士が必要とかどうとかってのに引っかかってんだ。言いたいことがあるならはっきり言いやがれ。ついてきたまえ。おいてめえ。ルーシー様、私からもお願いします。え、この作戦が成功すればゼレフ、そしてアクノロギアを倒せます。Zerith is this guy who's pretty much trying to destroy the whole damn world. No, yeah, he is. He's trying to summon his demons, or not demons. Yeah, he's trying to destroy the world. 陛下のおられる城だ。まずはじめに、数日前ルーシー殿を狙い、誤ってさらおうとしたことを謝罪しておきたい。あれ、あんたの仕業だったの？もちろん危害を加えるつもりはなかったが、いささか強引な策に走ってしまった。あの時は早急に精霊魔導士が必要だと思い込む。He wants to summon this thing called Acnoloria so he can like take his like harvest his power from it if I can recall. 魔導士たちの魔力を大量に摂取するためのカモフラージュだった。But he kind of can and I think he just wants to die to become immortal and he's just like become like you know cold. 何と言ってもらっても構わんよ。すべてはある計画のためにやったこと。世界を変える扉、エクリプス。これの建造のため大量の魔力が必要だった。扉？なんだこりゃ。太陽と月が交差するとき、12の鍵を用いてその扉を開け。扉を開けば時の中400年の時を渡り、不死となる前のゼレフを撃つ。 Yep, before he becomes an immortal. それこそがエクリプス計画。時を渡る。太陽と月が交差する時、すなわち3日後の7月7日、君の力を貸してほしい、ルーシー殿。7月7日。私たちのドラゴンが消えた日。そこまでだ！王国兵？国防大臣殿、これは何の真似ですか？部外者ではない。知っているでしょう。この作戦において重要な役割を持つ者たちです。あなたは単にこの計画に反対なだけでしょう。今すぐこんなふざけた真似はやめていただきたい。よせ、ここで魔法を使ってはならん。うわっ。王国兵に捕まった。よくわからん計画の関係者にさらちまったのか。なことはどうでもいいんだよ。俺、落ち着いてください、ナツさん。相手は王国なんだよ。王国相手ゆえに迂闊なことはできんが、向こうもまた国民を存在だ。落ち着け。家族取られちゃ祭りどころじゃねえわい。みんな同じ気持ちじゃ。
いつもみてえに後先考えんで突っ込んでも今回ばかりは相手が悪い。が黙ってられるほど腰抜けじゃねえぞ。フェアリーテイルは。まさかこんなことになってしまうな。何言ってんの。落ち込む暇があったら脱出を。ルーシー様、本当にすみません。あんたのせいじゃないって。私もエクリプス計画ってのを実行すべきかどうかって話でしょ。はっきり言って。実行する。私には姉がいたんです。ソラノという名前でした。私は何をやってもドジばっかりして、いつでも姉はそんな私をいつでもかばってくれた。優しくて。だけどある日ゼレフを盲信する集団に両親は殺され、姉は私は命からがら逃げ出すことしかできません。エクリプスを使えばゼレフを倒せます。この世界。連れて行かれなかったかもしれないか。でも世界が自分の思い通りにだけ変わるとは限らない。それが大臣の生き過去を変える。本当にそんな。後で聞いた話だけど、夏とガジルに負けたセーバーデュースの二人はマスターにだいぶ叱られたらしい。雪野のように紋章を消せと言われたんだけど、スティンの相棒レクターに変わったんだ。でもマスターの怒りは収まらず、その矛先はレクターに。レクターを消されてスティングは激怒。ついにマスタージエンマに歯向かってしまった。でもマスターのやり方が気に食わなかったのはミネルヴァも同じで、密かにレクターをかくまっていた。けれどミネルヴァは優しいだけじゃなかった。優勝しなければレクターは返さない。スティングにそう告げたんだ。よし。イエーイ。Wait, what? Bonds of the first one. Oh, okay.